Күөх муннуктан Өлүөхүмэ бөҕөһө Александр Муннуктан Рушницкай, күөх муннуктан Платон Савва. 15 килэ ыйа. Александр Лебедев Мииринэй Павел Скрябин Уус Алдан аҕырыллалларын. Андрей Хлопков, Руслан Марков бэлэмнэнэллэр аата берді. А көбүөр Альбина Рудьета Айсен Колосов Аха народна тыыһа Федор Колосов сиэн сиэн быраата Айсен Колосов Роман Сыманкин республиката турнирыгар ыйааһыныгар уоһатта киһиттэн аатырбыт Данил Уйгунов кэнниттэн иккис миэстэлээх Арбитр Рудьев А көбүөр арбитра Айсен Колосов Оттон бу көбүөр арбитр Рудьета Егор Амосов Уус Алдан тустуу оскуолатын билээччитэ Иннокентий Халдеев Михаил Малатыров республика турнирдарын чемпиона Айсен уонна Дьөгүөр Кыайынетистэ Сергей Липу Жигули Бучугурас